Hindu tongthoni mutai kotor eba ter osha mutai paikha sangrosalo carnival ni bisingti bibagrakhor agurni joto mutai khibisarai amoni bisingo haino hai mailoma mutai bo samboi paikha mailoma mutai nognoko purnimani horo palajago nogo tongkusang tongthon kaham ajimo manthon ar nahar mongtino nok thugui mutai layo khulum layo bisikutuma rombino Motaino gitingi tabuk joto bukhakto tiak ngleboni paile holeke nokjagui tongo abai keno hadirogo motaini juda mani khni rogo sokphaikha nokjakha Phatar Hasteni Kwruk ni simi chengri dalbidal Phol Phoklabo sokphai tongo tabo sangrong sale simino Hasteni hadirogo chengjangai mailoma motaino tui hadi khlaimaro abai keno taklai bisibo mailoma motai eba loke motai klaikha 28 October salmaribo